Jedan naš brat mi je poslao mapu pod imenom Minecraft, ali moramo da se krećemo samo unazad. To neće biti lako iz razloga tog što ima dosta zamki. Al realno, pošto sam ja Šone proburaz moj halo ima da to Šone brat završi. Zar sumnjate u mene? Nemojte sumnjati u mene nikad. Prije svega idemo brzinski jedan novi challenge za sve vas. U pitanju je 4 sekunde challenge. Šta trebate? Gledaj sad, dobro me slušajte. Trebate da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe, da upalite to zvonce i da kliknite na link koji je dole u deskripciji, znači prvi link dole u deskripciji, kliknite, sačekajte da vam otvori, kad vam otvori vratite se na ovaj video i to je to. Ja znam da je to moguće uraditi u 4 sekunde, tako da odbrojavanje može da počne. 4, 3, 2, 1, gotovo, ko je stigo je svaka čast, ko nije jebi ga buraz, više sreće drugi put. Kaže ovako, Šone, ako snimaš PLZ, pozdravim me, zovem se Marko. Veliki pozdrav Marko, brat moj, za tebe, hvala što si izdvojio svoje vrijeme i što si odlučio da mi napraviš mapu. Ej, da brat moj, ukoliko i vi želite da pravite za Šoneta Minecraft mape, dole u komentarima napišite hashtag želimo, čisto da ja vidim. Imamo neki ovdje čest ispred sebe, okej, i knjiga je tu, kaže pročitaj, dobro, nije problem, pa halo, pa pročitat ću ja, kaže, mapu napravi. Pravio Marko Dunja crta 2005. Veliki pozdrav još jednom Marko za tebe. Pravila mape, moraš se kretati unazad samo po plavoj liniji. Znači buraz moj, to je ta plava linija, to je ta okej. Nemoj da čituješ i uživaj. Super, ja neću čito. Pa kad je to što ne čito? Kad nije, molim, šta? Druže, bapa, ja nikad ne čit. Pa ne čitujem, bolam, bo halo, lajkujte video ukoliko niste. Ha, pa znam da ima neko da nije lajkuju, tako da lajkuj. Ovu knjigu vraćamo gdje i treba da stoji. I tačnije u ovom čestu. I ajmo lagano burazeru moj. Znači po plavoj lini, šta je ovo, šta je ovo? Ajoj, ba, podma na početku neke mreže. Sklon mi ove paučine. Au, čujem lavu u pičku. Ajoj, nemoj sad materijeti. Nemoj životat, čujem, znači čuo sam lavu. Valjda ne... Dobro je, ne čuje se više lava, ajoj, ne čuje se, ali se sad vidi. To jest problem, znači ne čuje se, ali se vidi, dobro je. Nastavljamo dalje, ovo smo prešli nekim čudom, znači ne znam ni ja, ni sam, ni kako, ni zašto, kako sam, šta je ovo? Ma kako sam bolan umro, pa kako sam umro, sumporte je, ajoj. Pa da, pa ne moš me zajebavati toliko, stani, ali ja smijem, pa jesam ja budala, pa ja, druže, mogu da vidim zamke, znači ovako, ali... Mislim da to nije fair, ovdje je bila ona rupa, dobro je, znači to je bitno. Ev, šta je sad ovo? Pa ova rupa malo prije bila šira, pa šta je, pa nemoguće, pa mene ovdje neko zajebava. Ili ja tripujem, ili ne znam šta se dešava, ali nešto nije kako treba. I zašto ovdje čujem lavu kad je uopšte nema, to mi isto nije jasno, vjerovatno je negdje ispod zemlji. Ajde sad ću da pređem, druže. Up, dobar, bravo, gdje je ona rupa, jesam u ovu rupu dva puta upao, jesam, sigurno da jesam, ali ne vezi, idemo dalje, buraz moj. Ja tek sad skontuo da imaju dvije rupe. Dobro, da se ne lažem, a mislim, ono, morao sam da umrem, koji put, to sam ja namjerno, jesam životam, znači, gdje je ona druga, aha, evo je, sad ću je preskočiti to, bravo, ma druže, pa znaš one taktiku, znaš one tu priču, šta bi, gdje ja ovu udaram, evo ga još ovi paučini, debala, pa ne volim je vid, pa što si buraz, pa Marko, brate, što si ovu postavlju? Idemo dalje, samo jako, zarobljen si vrace na početi, daj nemoj me ze... Evo ga, prelazim nekako, mogu li kako ovo preskočiti, daj molim te, bože da preskočim, ajde, daj barem da istruži, daj vam, dođu vam jebote, fest, gdje je ona rupa, ušta, pa kako sam ovdje upao, kako, pa što ja ne gledam jednostavno ovako, pa šta ja glumim, što uopšte prebacujem... Dobar, izvuče se, mislio sam da se nikad neću izvući odande, već sam se smorio živ, ajde polako, evo ga neka kućica ovdje, ovdje neka, kaže, kućica buraz moj, znači da vidimo šta nas u ovoj kućici očekuje, aha, joj, lava, brat moj, pa mogu li ja, da li je ovo sad izvodljivo, čekaj, ja mislim da jest izvodljivo, ajde, dobar, joj da sam pao, pa da sam morao ponovo se vraćat, znači skroz tamo na početak, pa ranio bi se. Ovdje imaju merdev, ne tako da bi vjerovatno bi trebao da siđem dole polako, ajde, brat moj, znači polako, po ovo je staklo, pa ja stojim sad na ovom, jel? Vidi majkit!
Joj, nije, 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 bježi, bježi u pičku, jel se moguće, dobre, penjim se, pa to je to, druže, to je to, em što primam na opački, em što buraz moj se penjim na opački. Pa ja ne znam kako je ovaj brat mislio da je ovo prijeđim, znači ja pojma nemam kako je brat mislio da ovo prijeđim, čekaj, ne smijem da gazim, znači na, dobro, sad sam još i dalje sam, znači na plavom bloku, ne smijem da gazim na, tačnije, ne smijem da stanim na ovaj stun, što bi značilo da ja treba ovo da preskočim, kako ću bolan, halo, pa kako ću proći kroz lavu, pa... Pa ajde probam, ajde molim te. Gotovo, poumru. Nisam. Tu, tu, bože. Hashtag Šone Pro. Hashtag Šone Pro doluje IQ 400. IQ 400, druže, 100 po, ma milion posto. Idemo dalje, idemo dalje. Put nas zove, moramo poći. Dolazimo polako, tačnije ulazimo u selo. Znači, sad je već, razumiješ, ja koliko sam skonto buraz moj, sve je teže i teže. Tako da, vidjet ćemo, ja očekujem da ću ovo prijeći. Znači, rekao sam već da ću prijeći, tako da, ono, ne drugi. Vidi villagera, gdje ste, braćo selja. E, sad, da li ja smijem stati na ovu? Da li smijem stati na ovu? Ajde, probaj da preskočim. Op! Ja mislim da sam preskočio, a možda i nisam. Ne želim da riskujem da se sad vraćam vamo tamo, ko zna šta je tu, možda su tu neki pistoni dole bolan ubačeni, čisto da mene zajebe, neću, neću da riskujem, vidi villager Jesse, brate moj, evo i mene, nemoj me sam gurn, joj, šta je ovo sad, šta je ovo, i ovdje isto neka voda i lava, gura me majmun, mrš, mrš od mene, konju uždaro jedna, stani ba, jel ovo, stani, jel mogu ja provući kroz ovo, sad ćemo da probam, sad ćemo da, joj, neću da probam, mogu, mogu, znači noge mi propadnu, gledajte ovo, gledajte, ma propadnu noge, oj, polako, polako, Šone, dobar, dobar, odličan, to je to, to je to, znači idemo dalje, ovo smo prešli, to je to, nema, nema nas šta više zajebat, razumiješ, ovo sam vidio, ako ste vi mislili da nisam vidio, e pa vidio sam. Pa kako sad ovo da pređem? Snađi se. Kako sad bolam da se snađem? Pa šta sam ja? Stani bala, stani. Ja treba da pređem preko krova, tačnije kroz po kuće, od prilike. Međutim, ne mogu iz razloga tog što... Ne, nemam, nemam blokova da se popnem, a ovako da skočim samo isto ne ide. Tako da ja mislim da ovdje treba da kopam, ali ipak, pošto mi ovaj brat reku, kaže, hodaj samo po plavoj ovoj liniji, razumiješ? E, pa sad kontam, da li da uzmem možda vunu preko koji sam već prešao. Nisam siguran da ste me razumjeli šta sam htio da vam kažem, ali bože moj, sad ćete da vidite. Ukoliko se ja okrenim ovamo, znači ja imam apsolutno pravo da idem ovamo nazad, jel tako? Pa tako je. Tako je po nekoj logici i matematici, tako je. E, gledaj sad ovo, došli smo do ovde i trebao bi još malo da idem nazad, dobro, sad valja opet ovo prijeći. Uf, aj polako, Šane, aj molim te, nemoj sam past, nemoj sam past, moram ovo spis, ovo, dobar, dobar, odličan. Idemo još ovako malo nazad i ovde sad stajimo. Gledaj sad šta ću da uradim. Uzimam ovu vunu, pa halo, pa ja vidio, vidio, ajde lu, pa dođi vam vunu, vuno, ajde molim te, dođi ti do mene, ne može, ne može, aman, da ovu vunu neću da uhvatim, ne vezi, probat ćemo s ovom, ajde molim te, to bože, to radi, ajde i ti, ajde i ti, i mislim da ovu nisam uspio da uzmijem, ajde sad ću probat ovu, čekaj, čekaj, polako, ajde, ajde molim te, daj, dođi i ti, bolan, bolan, evo ga, ikiša počeje, sad sam ga najebao, braćo moja, evo vidite šta nisam uspio da pokupim, ne veze, ajmo dalje, burazeru, ajmo dalje, znači laganini, laganini, opazi, ovdje rupa za malo da zaboravi, za malo, halo, halo, malo je falilo, e, sad penjimo se gore, ajde, ajde, bravo, bravo, to je to, odlično, ja sam prešao. Fejskim je se ugasio, ali mi moramo da nastavimo dalje, braćo moja, znači laganini. Laganini, bez ikakve žurbe. Ajoj. Ajoj, ali mene neko sprda. Vidio ovo. Vidio ovo životati. Ovdje imamo checkpoint, izgleda što je dobra stvar. Ajde, ajde, skoči, dobar. Dobar, uspio, beton. Beton, znači, dobro je. Imamo jedan checkpoint, idemo dalje. Konačno, znači, znam da sam ovdje sad propao. I morao bi, pa ja ne više mogu ni prelaziti ovu mapu. Zašto? Zato što sam svu vunu uzao odande. Do duše, mogu bi, ali bi izgubio volju za igrom. Tako da idemo lagano. Lagano, brat moj, opet vuna. Probao sam da je preskoči, međutim, ne ide. Ne ide, ajde, jebote. Bježi kravu u pizdu, man, nemoj da sme gurla s linije, znači zaklačite, pa zaklo bi je 100%, i sreća moja, pa ja ne gledim ovdje, hajde, hajde, evo ga, idemo sad, znači sad smo u vodi, hajde laganini, laganini, i evo ga, neka nova kuća, evo ovdje sad moglo da bude veselo, hajde, hajde, bolan, dobro je, izvukao sam se, da vidimo sad šta je ovo, joj, skeletoni, skeletoni feste, jebo, bježi odavde, vi budala, vidi budala, jebote fest. Mo, bježim ja odavde, znači ja sam njih čuo kad sam ušao, brat moj, ništa drugo. Ajmo mi dalje, ajmo mi dalje.
Na trenutak sam bio zaboravio za checkpoint ponovo, ali dobro je. Dobro je, brat, ali valja mi opet kroz ove skeletone proći. Valjda se poubijali, ja sam čuo da se oni gađaju međusobno, tako da iskreno se nadam da se poubijali. Hajde, pola, hajde molim te, da li su mrtvi? Da li su oni mrtvi? Oj, aman da nisu, aman da nisu, čekaj, mogu li ja kako da... Daj Bože da neko... Nema! To je to! Ma to je... Ea da ja vidim gdje sam ja pao, ovdje je to negdje bilo, ovdje je to ne... Jel tu? Ja šta je, brat mu, aj molim te sad. Znači, oj, naivit sam, ovo je loše, aj probat ću nešto... Op, dobar! Al šta ću sad, kako sad? Ništa, aman da nemam druge opcije nego da uzmijem ovako ovu jednu vunu i da nastavim dalje. Zanimljiva je mapa, ali bila bi još zanimljivija da nema ovih sranja. Ajde bola, ajde izvuci se, ajde čovječe, ajde molim te, imam osjećaj kad ovako trzam išljam, ovaj da je dosta brže, razumiješ? E sad, gdje sad u pičku, stan, pa moram prati. Pa ja moram ispod leda da idem. Ajde Bože pomozi, znači, Bože pomozi sad, ajde molim te, sam da se ne ugušim. Ajde bola, joj pa nikad čovječe, Ajde, molim te, Bože, nije zabranjeno skakanje, tako da to se smije, op, oj, ne mogu se popijet. I opet vidim ovdje neku paučinu, aj probat ćemo izbjeći, pa i da i nisam izbjegao, to bilo to, buraz moj morao ponovo prolaz kroz sve oni, ajoj, šut, sreća pa preživi, da vidimo, valjda nema ovdje ništa, dobro je, ovo je plava linija, odlično, ajmo polako, što ne pence, znači već smo, braćo moja, došli do zimskog ovog dijela, polako, ali sigurno idemo, braćo moja, evo ga neka nova kuća, bura, šta je ovo festi? Jebem, kuća puna hripjera, nemoj molim te da moram kroz nju prolaziti. Nemoj molim, taj polako ću. Polako gledam ovako na F5, znači laganini i sudjeć po svemu, ova plava linija baš vodi tu, što znači da ja moram ovdje da uđem. Ništa, kad su već takva pravila, znači da se moram kretati samo po plavoj liniji unazad, idemo braću. Idemo pa da vidimo šta će da bude. Nema ovdje ništa od mene. Dobro je, živ sam, kako sam preživio pičku, ma šut, ali samo neko. Kontam kako, brate? Jel to? Amanda je kraj mape, braćo. Konačno, to, brat moj. Evo ga, bolam, pa i ovdje piše, završio si, čestitam, pa lagano ušao na tom stilu. Znači, smijemo se krije, jesam poželio ovo double V stiskan. Znači, gledaj ljepote, bolam, a ne samo onako unazad. Pa smorlo me životami. Uglavnom, braću, ma iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe. I to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro. Poj!